Nadolig 2021. Wel, pleser yw cyflwyno gwasanaeth Nadolig disgyblion dan 7 Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Treni mawr nad oedden ni yn gallu'ch gwahodd chi fod yn gynulleidfa yma eto eleni, ond pidiwch â phryderu, da ni wedi trio rhoi rhyw wasanaeth bach at ei gilydd i chi wylio gytre a'i rannu â chi yn rhithiol. Gobeithio newch chi fwynhau y gwasanaeth yma o'ch cartrefi. Mae yna dipyn o fwrlwm wedi bod yn digwydd yma yn yr ysgol wrth i'r staff a'r plant baratoi. Ga i fanteisio ar y cyfle yma i ddiolch yn fawr iawn i chi hefyd am yr holl gefnogaeth a dymuno Nadolig llawen iawn i chi a'ch teuluoedd. Mwynhewch y gwasanaeth. Diolch. Christmas 2021. It does give me great pleasure presenting our pupils under 7 to perform their Christmas service at Ysgol Gymraeg Dewi Sant. It is a shame once again this year that we were unable to invite you into school to enjoy the performance live, but don't worry, we have prepared a virtual service for you to watch at home, and we hope that you enjoy the service. We've been very busy preparing. There's been a lot of excitement and preparation during rehearsals at the school. On behalf of the staff, may I thank you once again for your kind support and commitment this year and wish you all a happy Christmas. Hope you enjoy the service. Thank you. Pwy sydd yna? Pwy sydd yna? Y angel Gabriel sy'n yma. Pwy? Ydw i wedi dod â neges. Neges i fi? Rwy ti, Mair, yn mynd i cael babi bach. Fi? Ei enw fe fydd Iesu. Teithio tua Bethlehem, glip, glop, glyn a nos, o Brysia, Brysia a Simba, y gyrraedd cyn daw'r nos. Glip, glop, clipity clop, y cyrraedd cyn daw'r nos. Mae sydd wedi blino lan, mae'n siŵr na hir ymlaen, o Brysia, Brysia a Simba, y cyrraedd pen y daith. Glip, glop, clipity clop, y cyrraedd pen y daith. Ydych chi wedi dod i gofrestru? Ydyn, dyna ffys yn dyfe. Mae teulu wedi bod yn cerdded ers pythefnos. Ydych chi wedi cael lle i aros eto? Mae pob man yn llawn cyn bo hir. Ydyn, ni'n cael lle bach neis gan ni lawr y hewl. Ni wedi bod yn lwcus hefyd. Ni gafodd y stafell olaf yn y llety ni. Mae pob man yn llawn nawr. Dyma ni, Mair, ni wedi cyrraedd. O'r diwedd, mae rhaid i ni cael cysgu cyn hir. Iawn, cariad, ti'n haeddu cwsg ar ôl y daith hir. Fe ewn ni chwilio am lety. Ie, diolch, Joseph. Knock, knock, knock at the drws. Knock, knock, knock at the drws. Knock, knock, knock at the drws. Rydyn ni yn eich tŷ. Tair stam sydd, mae'r stafell yn llawn. Tair stam sydd, dan am rili sydd. Knock, knock, knock at the drws. ddod yn ei Iorwerth. Beth am y person na draw fyna? Mae y gwartheg wedi gorffen bwyta swper nawr. Ie, bydd yn gynnes yn y preseb. Iorwerth mewn preseb, roedd creor y byd. Nid oedd ar ei gyfer na gwely na chryd. Y sir oedd yn syllu ar drws baban Mair, yn cysgu yn dawel ar wely o wair. A'r wartheg yn brefu, y baban deffroes, nid oedd ond swyddau na thorau i loes. Roedd Iesu'n dy garu o edrych i lawr, a saf wrth fy ngwely nes dyfod y wawr. Tyr Iesu i'm hymyl ac aros o hyd, i'm caru a'm gwylio tra bwyf yn y byd. Bendithiau plant bychain, pob gwlad a phob iaith, a rhwng i'n gwmni a derbyn eu taith. Bydd bach yn edrych ar ôl y defaid. Bydd bach yn edrych ar ôl y defaid. Ceri Bethlehem, ceri Bethlehem, ceri Bethlehem nawr. Ceri Bethlehem, ceri Bethlehem, ceri Bethlehem nawr. Beth yw golau disglair na? Mae ofn arna i. Beth sy'n digwydd? Mas yma, boys. Tawelwch. Setlwch lawr, defaid. Byddai bach yn edrych ar ôl y defaid. Byddai bach yn edrych ar ôl y defaid. Ceri On the polka.